La-an angdeng dam nangji pute pulo lake. Kachari atum si lake alam karjulong pen masi klemphit nangji pulo lake. Ili si batai batai inghap thengdat nanglang lason ti ho, son klem ti ho pulo tangte lake. Ili ingdoi chot dam chotlo lake. Pusi neli non aso achatai pen pudakpo, Karbi Anglong arlo ke bang jokta education amen pen ke doctor a-title ke en un-elang. Oh, lasi Doctor Tuliram Ronghang pu komatma kehang, komatma kaningje atum an ke la amethang aphansi chichobailo lake. Lo charli aphuthak ke nelitum asong ahin pen ta kipuji ke lahelo, mohet lo charli amaiphu kaningje asonsi quality education mate athon kero lo charli abang ke Karbi Anglong arlo ke theklonglelang. Lapen hala athon kero re abang lake thekdaklo, lake kacharjuji thai ta avelo, lake rat det ta lake mek hini no hini pen theklong lorlo, arjulong lorlo, lake klardaklo. Ilitum ke non akai ke halapu abirta kosonlo pu kacharjuji ta joipik apot halapu pen pu nanglerok, pu nanglerok. Lasi itum arjan abang ke theklongdaklo lake. Itum athengno si dolo. Lapen non het jong mohet ta pulo Gunotsav along angthek amat ta klangdaklo, ilitum angthek mate a-result kachelang ke itum ke angsong pen le ke-un nangji kali, aber pensi un nangji ilitum ke. Ber ingkup di si itum aso result chelang nangji. Laso angdeng si ilitum lo charli angdeng ke dokoklo. Lasi thekser atum pulo, isi adet jongsi pavirji pulo tangte haladak hele bom ingthu tengai angne pu. Lo kacharli avarsai peheno dak apu masi virdetpo pu bang ningje do. Lasi ilitum aphan ke lake ahokpet ke emoi arbung nangkebenglo ahokpet ke. Bang jok le klem sita itum akhei aphan, itum adet aphan ke emoi arbung nangkebenglo, lake theklor alamlo. Athema lo charli avarsai alam ke itum non ta klardaklo, theklongdaklo. Lasi mohet ta pulo ahok, sorkar aphan angton alam ke phan pharo koi het nangpo athai ave. Konane, konane hamphang along kejapon atum along ta konane, konane ke doji. Sitame laso along abang ke ongdung abang ke lake pudam nang phan 60 pen 70 angbong abang ke lake sorkar aphang alongsi lake dolo kechokche abang ke. Lasi neli ahin pen non kipuji pu abang ke pini ke akimi alam keklangji aphansi itum kachingki ke mati di. Aklam kachingki aphan pupu kachijongji aphan le kevang kali. Lasi laso along neli ahin pen puji pu abang ke ilitum along, ale pirthe along pu abang. Pirthe along abang ke asontin amo along ta kejapon abang. We need the right leadership. Hala leadership aphrang karjapon abang, kejapon abang le amek kachecharchelo, ano kangthonglo pulo tangte lake ram arlok nane thepai amang ke nangponvekpo lake. Lasi non kacharibom asorkar aphan li, neli ahin pen, mane itum asong ahin pen kipuji abang lahelo, education mate lo kacharli a-department, laso aphuthak kelangji abang inut executive member laphan peklo, alangliphan akaprek a-department ke pek ta pekpedet nangji. Pekpedet nangji, la lo kacharli aphuthak si pekvet nangpo lapen halabangso amonit ta lo kacharli aphuthak school along kopipi abirta ma, konatsi ko-an chingthur ma chingthurthe ma, lo kethan abang abang le ma lele ma, lapen api apo atum osomar chetoidun ma chetoidunde ma, laso abirta abang alangli along levoi nangji. La loksi matha nangpo, la loksi klem nangpo, laso abirta alangli enlot nangji. La-an jongsi klemkle pulo tangte labang kachingthur un-e. Lasi non education a-EM abang konatne Adam sir kedun, konatne hem kedun, konatne hala pu, pu aphi phi la South Indian a-film along ason pu ahin pu chijeng toi abang ke lake. Neli ahin pen mathate cheklangpe lake. Lasi education a-EM pulo tangte la lo kacharli aphuthak ma aphuthak la otsip nanglang, athema ilitum ke iphi kachirui si lapu-anlo, non abang ke itum along ke neutral lake do kali, iphi jongsi dolang, backyard jongsi dolang. Pulo tangte neutral along kachevangthuji aphan anta ilitum ke apor nanglang. Lasi la-an chipidukde pulo tangte lake un-e. Komatne aphan neli, konatne ne kejui dam apot kelangdun un-e pu alam kali he. Sita nangli ahokpet lo rat aphansi commitment chipipo ne lo kacharli aphuthak pamevekpo pu jongsi nangli ning arlo kachesik tang dolo pulo tangte la-an ke lake chipadukvek nangpo. Lapen muhet de pulo dak lothan abang atum aphan ke dak aning kapathepo abang lake ingarpiklang. Right motivation labang ke ingarpiklang. Muhet de pulo multi-purpose teacher dak abang ke inut athan abang aphansi kanghoi ke along kaprek kaprek. Muhet de pulo theklor theklor abang ke la BLO, FLO pi ne dopiklo. Lapen ason kaprek kaprek a-training dopiklang. Lo than tangdet pen aphi, nangli school tangdet aphi, kopine online training, pine offline training dopiklang. Lasi Inut lo than abang lo pulo tangte neli school along penap kopisi than nangji ma aphu along ke chesik ding, mentally prepared nangji so athan abang ke. Jongsi aphu along ha ne pu selam nanglang, pu ta klem nanglang pu laso abang aphuthap olote lake school along osomar aphan kosonsi kethan nangji abang ke aphu arlo ke lake chesik ding ke lake un-elo lake. Theklor alam lo. Lasi laso aphuthak abang ta sorkar pen kamatha labang ta pangching nanglang. Lapen sorkar aphan le jongdam vet pu abang kalilo, kadokave aphan jongsi pudam nangji pulo tangte neli ahin pen kipuji pu abang ke, pirthe along isi hini adet along do, hamphang along man kipi doctors lapen teachers atum aphan, thanbang atum aphan. Lasonsi man pilo, latum helo first citizen, lasonsi man pilo. Lo thanbang abang nanglelo pulo tangte lake VIP lo lake. Lapu-ansi aman pipo. Athema det along pachingthurji pachingthurthe ta latum helo, itum akhei aphan ahokpet atovar along nangponji nangponpe ta latum helo pu laso, lason kamatha ta do. Lasi laso Karbi Anglong ahamphang along ta lason matha nanglang. Teachers mate thanbang atum lapen doctors atum aphan ilitum lapusonsi aman pi nangji, latum aphan ke lake ilitum ke first citizen lo, latum aphansi VIP pu itum hok nangpo lake. Athema itum asomar aphan mo aphi kaparjabi latum helo ke ante. Anijok kesoi atum lo. Jongsi hala anglok anijok nangsoipi rong tangte le mo aphi ke laso akhei ke lake arjapsi un-elo ke. Lasi araksi jongsi itum anijok parjabi pulo tangte la thanbang atum aphan ke ilitum ke laso aman ke lake pivek nangpo lake. Non kacharibom atum aphan pini eson bak ke jongdun nangji pu apotsi ke jongdun kali, ning aklong alamsi neli pu he. Mohet seta BJP a representative alangli ahin pen ta chikubirlo. Education mate lo charli aphuthak ke ko-an ma keklem nangji ke la-an ke lele lang keklem nangji dolang pu laso kachikubir thek apot ke neli ahin pen ke chorolo. Lasi ahoklo lake keklem nangji ke dopiklang lake thekdaklo jok ta lake imethang aphan chichobai un-e labang ke. Lasi seta alangli ahin pen puthulo, education, quality education vanji pulo tangte lake isi ajak dingklui atovar pusi pulo mati di, long term process pusi pulo, lake apor nangji pusi pulo. Lasi laso abang ke neli ahin pen chedondun, pini pen ap ilitum chingvai vangvong masi amut lar phak arji pu ke un ke un-e lake. Long term investment lo dak abang ke chedondunlo. Sitame neli ahin pen dak lam kepaklangdunji abang lahelo. Laso long term process la ajak dingklui atovar kedam ahut keklempon ko-ansi pasikponlo. Ko-anlo kesik dam. Halaso along masi neli ahin pen ning aklong pen kejongdunji alam do. Laso alam chethan damlo pulo tangte non kacharibom atum kaprek kaprek a department kachari asonthotsi education aphan ta kapangkre ke dolang. Kengkam isi ai chet tahai mene seta kapangkre ke lake doveklang. Konatlo, Nokterang Hamren constituency arlo Nokterang school along. La pudamlo pulo tangte kedamtang dak Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti 4 sose atangka education a department aphan panongsi ahumtin a school along osomar kangni adim aphan anghoi lapen kapathui aphan ason amung kipirepji aphan ke kuti 4 sose contract ke Komol Jain aphan pilo. Kadokave kuti 10 sose seta Komol Jain inut aphan ason abang ke kuti 4 a contract pilo lapen laso angbong mane a Karbi atum ta longdunlo. Seta lapidet pen abang ke school ahumtin along lelo ma pu lele. Nokterang school along neli methangsi a school along ludam choklo, neli methang mek hini pen theklonglo, osomar atum tarpaulin si chilim jam. Laso aphuthak komat along te lake la ahok kali pu kosonlo pupo ke ante. Laso avo ak ke lake koson ta kelok pu neli pupo ante. Lake theklong lorlo mati. Lasi mohet alangli ta pulo, education aphuthak ke ko-an ma keklem nangji ke lele lang, lapen keklem nangji ke dopiklang pusi pulo. Lasi lake neli ahin pen ta chedondun pamelo, la chedondun pamelo pusi neli non aso chetai pen pudakpo, Karbi Anglong arlo ke bang jokta education amen pen ke doctor a title ke en un-elang. Oh, lasi Doctor Tuliram Ronghang pu komat ma kehang, komat ma kaningje atum an ke la amethang aphansi chichobailo lake. Oh, methang aphan. Oh, rat aphan la chobailo, neli methang la chichobailo lake. Neli jongsi Doctor Tuliram Ronghang lo pusi neli kehanglo pulo tangte, neli methang aphansi halaso Nokterang school along ke kangni adim do-etlo pu neli si pulo lake. Hata hala pu ke tarpaulin si chilim. Lasi halaso Komol Jain aphan kopi action lo ke-en ke. To chokchedetlo. Tuliram Ronghang akehai le kechokche kali pu pute nang itum. Hala contract keklem si chokchedetlo. Neli kroilong kachedamde. Anke alangliphan abatai batai chingkilo aphi kopilo pu abang ke ahok de lake alangli kaningje alam si neli pupo. Karbi Anglong arlo jasemet ke tribal area amat tribal asomar saise, anke neli abang ke Karbi alam thekthe lapen kaprek tribal alam thekthe masi neli abangke osomar pen kachingki kethanji aphan sungkrunglo pusi pu. Chedondunlo halaso athan abang kaningje alam ta ahoklo. Ante laso alam ahoklo, osomar aphan kethan kachingki sungkrung pulote kopisi hong pen kevanbomlang ante ilitum. Osomar aphan A for apple pu kethan thek abang ave ma Karbi atum along? B for ball pu kethan thek abang ave ma? Neli ahin pen puji pu abangke thek mati. Laso along kiputhuji abangke kedamtang regular teacher a-post along penang an Karbi atum angbong ta TET ke-untang atum dolo. TET le ke-un chot kali. B.Ed ta unlo. B.Ed pulotangte lo kethan along ke school la classroom arlo kosonsi kelut nangji ma, osomar aphan kosonsi kelang nangji ma, kopi alam pensi cheng nangji ma, kopi alam pensi pejut nangji ma, dak ke angton dolaplo lake. Ha angkur pen ha chelon dak do thailo kethan. B.Ed kepass tang abang pulotangte. Te halason abangphu atum aphansi hala regular a-post along pon ingtungte. CEM kehai hem ta damlo mati, chingki damlo mati. La TET pass peme peme atum lapen B.Ed ta unlo pu atum aphan abangke regular teacher a-post along pondun, contractual along kali. Hala kaprek kaprek atum aphan pondun pulo. Seta la ta kroikre. Ponpe mati. Aphi na komatne komatne aphan contractual a-post alongsi pekponthulo. Lapen sining si pangsamlo. Lasi lo kacharli, lo kethanji atumsi council athengno si arjap damlun si netum aphan appointment nangpinon, netum aphan arpu nangpinoi pu chohang dam nanglang lata kachesong dam nangji pulotangte. La-an angdeng si dolang pulotangte lo kethan abang atum aphan ko-an atum ardi pi ke. Lake klardak alamlo mati. Thekdak alamlo. Lasi council pen non amat ke chesikvet akengkam, kechokvet akengkam dengponlo, adequate measures dengponlo pu along abangke nelitum asong ahin pen ke lake chedondun thekthelang, lapen jongsi education, quality education jongsi van nangji pulotangte dak abangke pangkrekre det nangji, compromise avedet nangji. Hala Komol Jain aphan pini ta strict action ennon te, ingsainon, lam pen hanso ke akreng pupe dei ke. Non ennon, action ennon, la nangliphan chongholo nangli so kuti phli atangka nangliphan supply contract nangpi pen nangli cholo, lahai osomar lo charli aphan desk pen nangli pidamdedet ke. Lapen kaprek kaprek amen dolang dak. Strict action ennon. Halaso Nitumoni Saikia pu aphan ta ningkan pho chedamde pin pen council along netum batai batai kehalat pu Samson Teron kehai atum ta laso apot FIR ta pilo bon. Neli kachini ateng Torte Palm School along apot ta. La-an angdeng dam nangji pute pulo lake. Kachari atumsi lake alam karjulong pen masi klemphit nangji pulo lake. Ili si batai batai inghap thengdat nanglang lason ti ho, son klem ti ho pulotangte lake. Ili ingdoi chot dam chotlo lake.